Bin jam 8 ngingit ini. Yén sing ada nyén karuan liuné jani bos. Pasang seduk. Nggih, nasi bedik. Hah? Cenik-cenik, nasi cenik-cenik. Nasi tekam. Paica nasi tekam si bé duang tebih. Om Swastiastu. Ampun ngajeng samian. Yan déréng jantos dumun nggih. Malih bos-bos panitia sampun ngalih titiang wau ke belakang. Gék, gék. Kétoang gék, yang orang pada tiang nak mani, kan? Apa, wu? Bang, orang kita nomor satu, sepanan, Bang, berarti sepan menuju nyak. Nggih. Bu, Bu, kétoang tiang. Malih bos umum ké ida dané nggih. Santukan mangkin nak sampai ke Semeng kal ngatur ngayah, kétoang tiang. Sampai jam 6 kira-kira. Nggih, sing kéngkén, menang nu orin penonton jebos. Nak kal nasi. Semua penonton yang berada di sini akan mendapatkan nasi jinggo. Menang diki, nggih. Kuda dados ngambil nak sampun tumasné saking panitia 2.000 bungkus. Kari mungkus di Pekan Badung. Nak kari mungkus kan kalau mau kirim main gitu loh maksudnya. Jantos dumun kari mungkus wau mabungkus 500, ben 500 konén. Konén lebong konén. Antos dumun, kuda dados yang pun kediki rereh ke belakang manten, nenem dados ngambil, telu dados ngambil, sepuasnya nih. Nggih, élingang, yang né tan dados ngajeng ulam ayam, tan dados ngajeng ulam bawi, wénten sematnyané. Nggih. Kan wénten semat ka wadah keranjang, niki wadah keranjang, niki wadah keranjang, niki wadah keranjang. Ané masemat dua, nika bé siap, jukutné mi misi bé taluh. Ampun Ibu, né sami nggih. Makan pelih nyemak nyenengan, makan megarang. Ané masemat telu, nika bé céléng jukut nangka. Sampun? Nggih, jantos. Ané masemat pat, nika sampun ngajeng nggih. Nika ceper nika nggih. Padahal suka kalau nggih. Nggih, pelih nang ceper ajeng nang. Siap. Haha, haha, main-main nggih, haha. Nah, nak yén sing kéné ajak ngeramean, nyak sing ramé. Suka. Oh, suka, oh, suka. Oh, suka tuh gara-gara nak cepet tuh suka. Inggih, suksma mangkin wénten, napi adané, Siwaratri puniki, Ida Dané semeton sareng sami sampun prasida rauh nangkil ring pura niki. Mugi-mugi Ida semeton sareng sami mulihan kerajengan, selamat rahayu, panjang yuswa, murah rejeki. Nggih. Nggih. Sampun nang jejeh-jejeh maturan terutama ibu-ibu ané negak-negak beten-beten niki, cingak ida ada ibu berat. Jadi ibu nak moko-moko niki cingak nang tuh. Lén, bodéné lén tuh. Oh. Bu, yan nyak langsing. Hah? Pang nyak langsing, sira merasa mokoh. Bapak-bapak, sira merasa mokoh. Malih bos-bos rauh, budal saking driki, mampir ke Alfamart. Rika numbas Sunlight. Wénten baca nika menghilangkan lemak-lemak membandel. Oh, pang nyak berat ibu nggih. Nah. Minum 2 sendok langsung masuk rumah sakit nggih. Apa? Nak lucu, nak sing kena kedék, kena sing bangun lucu. Yang penting itu udah mampir 100. Udah mandum saja. 100. 50 paling meliu. Lucu, lucu. Dong orang. Suksma. Yan kéné kadang ketelun ban ngatur ayah demen ati. Nyén layah basang ni, tuh layah basang ni. Oh, nak kan itu, nak mula tiang, nak tiang dukung ada nak tuna-tuna kéné nyak awu-awu kita demen ati tiang apa di jalan raya. Awu, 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 gitu demen tiang. Antungan jebol untuk penambuh tiang saking kengetan. Yuk. Ya. Nggih, suksma nggih, Gus, nggih. Ah, pokoknya ngatur ayah tenang-tenang aja. Hah? Nak cara nyonyo. Kan kampus nih. Yang nyonyo sing bani kan nyonyo. Sepon ini anak. Inggih, mangkin pang ten liu tiang aturang ayah niki tiang mamunyi pang ten mangkin selantikan niki sampun dados sami sampun akéh niki. Ampun élingang nika ajengan sampun. Mangkin tiang aturang ayah dengan tulus ikhlas tiang aturang ayah niki nyarengin niki penyalonarang niki tiang mangkin ten nunas napi santukan wau sampun magenep tiang polih. Jaja sampun polih, kopi sampun polih. Jaja dado-dado, jaja klepet lukis, jaja magenep-genep sampun misi, kalau misi dua-dua. Nasi bo, nasi TK. Mana, né nasi apa, Mas? Dua besik mantap. Nak mana sih jatah satu selai pergi nojak terbelah. Ida liang bé selai, ngangah bé selai. Nah, artiné yang penting sing mandek kesangetané. Yang penting maan ngatur ngayah. Mangkin masalah nika sampun selesai. Mangkin masalah yang lain, masalah jingah nika sampunang. Titiang ngatur ngayah dengan tulus ikhlas, niki yang ngajak di semeton sareng sami, titiang ten ngitungan pipis di ngigel, jakti. Oh, di suwunnya biasa. Nah, ini. Nah, Bang, Bang. Hah? Eh, banyak Bang, itu gambar sekan kalau tesnya gambar apa ya pesuang banyak. Bang sing pocol ngajak ling di kengot ajak Darmasaba nih mengaduk nih. Oh, ini kan Darmasaba nih, coba pening. Nah. Ya, aja malu meneng lima naik. Nah, jaja kebus, kebus, tunggu rokok mencelap, ampun, nyang, ceblok, nyang. Siap, nyang mencelap, jaja mencelap, rokok mencelap, kan kalau misalnya. Aku apa mencelap, aku ah. Nah, yang penting persatuan antara penabuh Darmasaba dan kengotan ampun mencungan jebol. Nggih. Kita aja pun ngajum banyak gambar nih begini ya. Pokoknya banyak nembok nagih gamelan nah, mbok orang mbok nah, mbok nah. Mbok nyanyi, banyak di sisi beli atau kak atau dadong tadi. Nah, maklum kita kan sudah pergi expired ya. Nah, nggak apa-apa, tenang aja. Ida dané semeton sareng sami, nampak-nampakin dumun akédik, nggih, nampakin dumun, ané déréng ajang rumah dumun nika, nggih. Mas Wiran nasi jenggo donen teka, nggih. Nika nasi guling ngoyong ngangap gitu, nggih, gulingnya. Enggak, sudah mau belanja itu ke dalam. Mangkin ngaturang ayah, yan wénten japica, malih bos-bos saking panitia nggih tunas titiang, yan ditan ja wénten kudiang, men nggih ten bisa tiang orang napi, nah biasa nggih nagih penyep itu lho. Nah biasanya man 300 sama 500, mapan karya gedé diki ngatur piodalan, kadang bedik ke nika nyen. Nah 1 juta lah kita sing bedik. Oke, dan dumun nggih, mangkin panten liu tiang memunyi, tiang ada tiang di jagat Dirah, ngajak Luh Rarung bebangun apa sing niki? Loh. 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 Kuang kaya gini pancor kenget nah. Unik, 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 ya. Eh, negak nih, loh. Eh, jero tiang, ya, ampura jero. Nggih, kadén tiang, luh tiang. Nggih, melénan bodén men kebiasa. Nah, jero kan langsing, itu nak langsung nih, jero. Ya? Ya. Ayo lo. Ada rai. Oh. Dong saja, dong saja, ningali jam kuda deh, ningali jam kuda deh, Bo. Bang, ini kon madan jam deh, petang. Dong saja, ini lewat, ini lewat, 3 jam 12, ini penawang. Bejam lewat, bejam lewat, petang paling busana wangi. Dong saja nih. Yang paling busan. Nah, udah ji paling. Nah, itu ngencah. Mandi sama nyi. Daun, kan daun itu. Eh, itu dia itu. Keluar tu, dipat daun, keluar itu. Mau jujuk itu, adi pergi mau jujuk, ngencah itu angkang besar. Loh. Ya. Main. Ada rai. Oh. Dah siaga, ida siaga yang kal pesu, yang kal pesu siaga ida. Nah, enggak, nah, eh. Nah, ya sebab itu siaga ida. Coba. Cerai? Ya. Dah ngelén-ngelén ida. Nah, enggak. Dam, dam, sambayang. Iya. Petang apa sejepuk, ah? Sejepuk aja goban. Cewek. Cowok. Lanjut, lanjut, lanjut. Ayo, balik. Petang sing nonton. Nyembah. Oh, apa sing nonton ni? Bang, lewat. Liu ada sama lain. Wah. Eh, ini orang Bangkong. Gawat, gawat. Bangkong, orang Bangkong, Bangkong. Bang. ngomong kaum ini. Artinya kaum lagi munggah tuh. Odor, odor, odor. Ketiang apa ketiang ya? Pang sing kalah awak biar awak lo lawan. Eke lagi. Biar pang sing kalah awak. Nah, soalnya prank, cak soalnya. Oh, prank tuh, nya. Oh. Paling bikin mata. Aduh. Ayo, lanjut. Pokoknya ngatur raya. Nah, pokoknya Gianyar Bersemi, Gianyar Bersatu. Yé, sing Gianyar gini. Nembang akhiré. Tadi mati meja. Saya mau nyanyi. Hah? Oh, mati. Mati. Cén, cén, mini mati, cén. Orang mati pentil, nak pentil mati pesing. Oh. Nah, ngitung gitu nomor satu. Maksud? Dah kita ngisi ami jorok. Maksudnya? Awak lo yang masa kemal-kemal kita ngisi ami. Maksudnya? Ini ngisi ami. Kena, kena kan ni jorok ni, odor, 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 kata bunyi. Kawan, cewek odor, odor, kata bunyi. Baru masuk bunyi odor, odor. Pasal. Oh, banyak kok. Hidup. Oh, hidup, hidup. Biar ni kita bisa ambil. Gomohan, gomohan. Oh, mesti lipstik, mesti lipstik. Pedas. Apa? Nggih. Makasih. Eh, Pak, menangkan, oh. Nggih, itu masa kan orang sana. Masa kita lega kene coba. Nah, Bapak barang masa ke keto. Bukan masalah kita loh, ih, jorok tuh. Ajan bukannya gimana, Pak, itu loh, aku tuh agak sensitif gitu loh. Masalah. Oh, mana noleh? Hah? Mana noleh? Bukan masalah noleh deh, kita apa ya gitu. Di pikiran tuh apa gitu. Eh, daya nih orang gila. Padahal ngeledet san mana lah. Iya, ngeledet. Be mari cek ke mana. Eh, gawang sedet-sedet. Be mari bapak mari kene bisa dong. Karena selam kan? Oh, benar, celana selem. Sing celana selem, sing macawat kan? Oh, berarti apa tuh selem? Celana selem tuh bocah. Tengah celana selem, selem siapa? Si Juli. Eh, ne bang odol-odol semalu. Oh, cut. Aja nih bang, ada begitu kita semalu, bapak deh. Nih, nak selera, Lén. Maksudnya? Selera. Iya, tahu nanya selera-selera bapak di kéné-kéné. Nah, kéné. Eh, bukan masalah kéné, Jipeng. Eh. Gaya apa, Ji? Eh, nyenyak. Eh, apalagi kamu tuh sadar kamu pukulan pakai bulu kamu loh. Dok, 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 yang nak. Maksudnya? Itu no, no. Eh, jangan saya lihat deket-deket itu, apalagi di Blondong Berok itu. Nah, kéngkén di Blondong Berok. Lebih baik mah bapak-bapak, lihat daripada kalau tuna-tuna kita apa tekang, betok ke putih. Oh, ya, ini tuna-tuna itu jelek. Eh, bukan masalah jelek, kedua kali gagal betul aja tuna-tuna, apalagi Blondong gitu. Hah? Bukan masalah kéngkén deh, apa ya, aku tuh capek deh gitu loh. Capek itu masalah apa tuh? Bukan masalah capek itu apa ya, beban mental, fisik gitu loh. Apa ya, itu cepet boring gitu loh. Nah, artinya bahasa yang demen jangan itu tuna-tuna. Bukan masalah demen, yang lebih baik tuh enggak deh gitu lah, cukup dah dua kali, tiga kali gitu lah pasangan gitu loh deh. Lebih cari bapak-bapak gitu loh. Oh, kira luungan. Ah. Oh. Yang kata-kata udah paling agat di lo di jam lali. Iya. Ke Pantai Sanur. Ah, terus? Itu nyeblak-blak nih 5 jam, oh. Nah, terus? Baju dingin marah jam mulih. Hah? Ah, yang jadi mulih di piangi nasi. Apa paling agat tak kalau piangi kau. Paling matali apa aja celak, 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 celak. Oh, gitu, jelek nah, jangan terus. Ah. Kan ajak bapak gini. Iya, yang bapak-bapak ya, terus deket-deket. Aduh. Engken. Ini ada melali. Ah, terus? Yang paling agat membekal pesiu rokok katih. Oh. Ada teruna. Ah, ya, saya nggak bawa rokok. Hah? Jadi bawa rokok, rokok apa tuh, rokok elektrik tuh. Ah. PKP tuh. Engken. Tak saya bawa rokok, Bang, yuk, rokok cepat deh, Bos. Bungut sama kuda satu setekah. Oh, gitu. Baik, Bang, yuk, cepat, pupu. Bang, ada tuna-tuna. Ah. Ada tua-tua. Ya, tua-tua, sekan. Oh, sekan. Ah. Aku yakin. Yakin. Pengalaman luas. Iya, artinya aja tuh bapak-bapak tuh dia tuh tahu yang kita mau gitu loh, deh. Ah, contoh, ada contoh. Artinya sedikit ngomong, tapi apa ya, dia tuh feelingnya itu sama kita tuh tahu apa gitu loh. Oh, artinya ngajak lali. Ah. Oh, yang ngajak melali. Ah. Ngajak melali jajan, ya? Ah? Ngajak melali. Ya, tera, ya, tera guna paling agat sih ke pantai. Pantai, ya, ya, Bapak. Yang bapak-bapak ini paling agat, ya. Iya. Ya, ke mall lah. Oh, ke mall. Denpasar ke banyak dini. Heeh. Ya, Robinson, Ramayana, ke Level, ke Trends. Oh, ke mall jak lali. Oh. Ah, biar aja beli mak baju. Beli baju kalau ya, kalau sekali-sekali ke Biswalk lah. Oh, Biswalk. Beli barang branded. Hah? Beli barang branded. Iya, jelas tuh barang-barang branded kayak baju Quiksilver, Billabong, Saburger. Oh, begitu, Biang. Iya. Oh, ya, apa, Biang baju, Biang kana? Iya, cari yang sana paling mahal. Sana baru. Popek. Hah? Apa? Popek. Ada nih baru, Ben. Apa? Air panas. Apa ya, Nas? Oh, keren. Sing air panas ada nih. Hah? Sing air panas ada. Ah, apa ya, Nas? Oh, apa ya, Nas? Kopi. Oh. Paling murah ya, Piper. Oh, lu udah bungut orang. Hah? Lu bungut orang. Iya. Ya, Mas Eko, ya. Ya, Mas Eko, dong, dong, ya, dong, dong, gitu. Begitu terus aja nih, seduk, tak seduk. Ya kan? Seduk lah, dah, sah. Ya, seduk, ya, aja bapak tuh, tahu lah. Hah? Nggak mungkin pergi beli lumpia, pop mie beseduk. Ya. Benar kan? Yang metunang nih, kira-kira paling agat, metunang nih pop mie beseduk, mau beli ya. Ah. Kayak 6.000, tekebos-kebos, pada main. Petak basah sing. Nah, lebih tapi aku penting lalah, minyak kudus, buta. Dion beli RT. Ini, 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 mau makan. Makan, hah? Makan aja, ah. Apa? Hut, bahasa Bali, Pizza Hut. Oh, Pizza Hut. Oh, Pizza Hut. Apa ya, enggak, kayak itu nggak suka sama Pizza Hut. Apa namanya, apa? Hamburger. Hamburger namanya. Hah? Hamburger. Ah. Kan ada makanan di siap saji tuh. Iya, siap saji kan banyak ayam goreng. Ah, di Gatsu, yuk. Ah. Ah, contohnya? Ya, contohnya KFC, McD. Apa? Tadi KFC, McD. Maksudnya, Keken? KFC, McD, KFC. Lihat tuh tulisnya apa tuh? MC, McD. McD. Apa maksudnya? KFC, McD. Tidak usah ada, biar. Apa? Acekok. Acok, aceta. Acekok. Ada tahu, tahu, aceta sampai ada. Apa? Duit kebes. Wajib. Mat, mat makan kéto? Hah? Mat makan kéto? Mat makan kéto cari angkringan. Oh, angkringan. Ya, lesehan itu lalapan gitu lah. Oh, contoh? Ya, ayam goreng, ayam goreng, tempe penyet, ayam geprek. Ayam geprek itu bungut ibu. Maksudnya ayam geprek. Iya, dia ngomong ala-ala bahasa Inggris. Inggris sebelah itu. Oh, sebelah kita bahasa Inggris. Ah, artinya di akhir kata, di akhir kalimat harus ada dengan kata. Contohnya? Contohnya boleh I am to the work. Big work. Ah, ya dah terus mengucapin mani selo. Oh, genau. Kukus, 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 dah. Kukus, luas kita begitu. Oh, padahal bahasa Inggris keloloran ada tuh. Odor, odor. Kacang nih, kacang. Kacang nih. Nyang kacang. Nih. Ih, Ah, bukan masalah itu. Jangan ada di ntar, gimana gitu loh. Padahal, kan dia malu, misalnya bapak ini gitu loh, kalau nanti mau sama kayak tuh di mana gitu, nah, gitu loh. Apa? Nomor rekening. Ah, nomor rekening nggak usah deh, WA aja dulu, nanti kalau gimana ya baru rekening gitu loh. Ya kalau memang ya minimal ya 50 sampai 200 juta lah gitu loh. Siapa yang cantik ke 200 juta? Ih, itu cuma dinner aja deh. Oh, dinner kan 500. Ah, itu baru ngajak dinner aja belum, Pak. Ya. Apa nih aja awak barang patuh? Ini namanya barang patuh. Maksudnya? Patuh barang. Eh, maaf ya. Kaget. Ini awak-awak barang patuh kalau ada operasi ke Amerika. Oh, operasi? Iya, cokor rahim pada di lo asli. Terus? Gagal. Nah, kan? Tuh beli dokter Amerika rahim bangkung tak masalah. Nyak, ya kawin suntik. Terus itu? Beling sebulan. Begitu? Lekad. Apa? Model. Ada tuh suntik, suntik sawi. Begitu? Makan, tapi saling makan. Ah, yén makan ngajak bapak nih, yén sing ya ayam goreng ya cari lalapan. Lalapan, oh, lalapan. Nah, ayam goreng lah. Ya, 15.000, 20 sampai es teh. Ya. Ah, yén sing ada gitu, yén bisa ada lalapan ya cari yang murah. Apa dong? Pecel lele, oh, yang 10.000. Oh, yén sing ada pecel lele ya lelen bapak pecel. Maksudnya? Maksudnya? Maksudnya kénkén? Mana pecel lele? Ah. Yén sing ada pecel lele, Hah? Lelen bapak pecel. Maksudnya apa nih? Memang bapak ngelah lele. Jangan nih numbas makan pecel lele tuh mak pecel maksudnya apa? Saya kita ngomong san. Kénkén. Beli pecel lele, yén sing ada pecel lele, lelen bapak pecel. Deh, inget deh kita tuh cewek deh nggak boleh kayak gitu deh. Mana orang pecel lele? Bukan masalah gitu deh. Aduh. Yén lelen bapak toto di mana mati, toto senang bulan bisa nyén. Maksudnya? Ih, lelen gembrong. Oh, misi kumis lelen, Pak. Misi kumis. Apa? Tiga ki. Eh, ada lelen mau kumis. Eh, berarti itu lelen dugen kita. Ini bapaknya. Oh. Eh, paling mang ide minum. Duh, ini paling jegég nah. Ini paling jegég. Oh, pagi kepeknya baru gini. Bajang, oh, kita. Nah. Yo, nah. Kirain. Ya, satu gelas. Ada isopo jajarwo. Bener. Kirain. Eh, pang bedik raos ini nak banget jam sampai jam 12 tadi lewat bedik. Heeh. Jadi, kénkén gitu juga. Pamungkas nih lagu jak jadwal. Jadi ada dini jagat kira.